Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Dennis no kasano ang nagsikog ni Cecil. Katgapo iti kinasingpat kan kinaanos ni Cecil. Kaya't ni Dennis apagtrabahon daytoy iti hotel na. Kabayatan na, plano ni Monica amapan iti kondominium ni Dennis. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas at napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dennis, di mo kumapay ibabat ti cellphone mo. Tsaka mo kan ka. Sige. Adupay ti aramidag. Bye. Aguray ka! Saan mo pa nga idapan ti cellphone mo? Inidapnan. Aguray ka man. Tamapanak iti kondominium na. Alaak man titulbak ko ta urayak ijay. Madlaw ko. Kadakkel tinagbaliwan ti loko. Oh my God! Agmerienda ka, Dennis. Adain lutok akan kanan. Lumukmagak sa. Kanayo na naimas ti ilutlutom. Umay kakit din. Nakitak ngamin nga do tikinan mo, idi nagluto ak. Iso nga inulit ko tinagluto. Wan gayam. Jay ibagbagak may papan iti parikot ko. Anya ti maisinghasing mong aramidak. Kaasi mati fiancé. Kaasi ka mat, no awanan pa nagayat mo kankwana. Anyang ro ti aramidak? Masapul nga ibangam kankwana ti pudno. Iti damo, sigurado ang masaktan. Saan kayo anaragsak, no awan pa nagayat iti nagbaetan niyo? Gaputa kasta ti imbagam. Iturturod ko nga rod nga ibagakin ko na, ti kinapod no. Pagdamagan tayo ngay ita, iti may papankin ni Cecil. Kasanungatan ti biyagda nga agina. Da ita ti parikot. No awan ko mati nakaidanon ang masikog. Kan ada kaayan-ayat na. Saan ta ko maalinaksig nga anak? Ay, da ito'y matipagdaksan na. Ta nagdursok ta, gapo iti pungtot ta. Iso ang nagbutang nga gawid ditoy. Ta naunget ta ang naganak na. Day tamot ti kamalita. Naunget ta unay. Ay, ita. Mabutang nga di anak ta nga gawid. Ay, sapay kumata na saya at ti kasasaad da nga agina. Ken sapay la kumata malagip na ti agawid. Imbilin kumatkid di ka ni Dorothea. Ano mapanalaan ni Cecil dagiti gargaret na. Kat pakibagaan na laangan nga agawid ko maditoy. Baring ko mga raod, tapno makita tamay ti apo ko ta. Oh, agsangsangit ni baby. Mabit lang tayo nakitaan. Kayat na ti anak ko. Tanalampay ngamin kan ko, ana. Agyaman akunay kan ka, Diyos ko. Uray na idadanasak. Adalat tatao ang nasaya at kanyak. Nabasa ti diaper ni baby, Cecil. Umay ka dito Umayan! Dalugan anak sardang itirwar. Asino nga ta? Kartingam, Cecil. Umay ka dito Umayan! Ada nagsardang alugan itirwar. Sigurado ani Monica dayta. Imay manen. Ti fiancé? Amangan no anya ti aramidan na dito'y kondominium mo. Darasam, sukatam ti diaper ni baby, tasaklutak. Kaya't ko makita na nga ubak ti ubing. Sigurado adamagan na no asino ti akin anak. No anyan to ti ibagak ni Monica. Pasurutam latta. Saan ka ako mon kontra? Kan, ngam di ka pa imawag. Kan, asino day tanga ubing? Hoy! Ubing! Pati ubing. Katawaan na ti madi nga ugalim. Kasangsangpet mo paylaen, agong unget kan. Asino ti saan ang mabwisit iti aramid mo? Simangpet ka?
Ngam di ka pa'y umawag. Makumikumak ang mga uawir iti anak ko. Anya? Ulitan man timbagam? Anak mo? Kunam? Pasensyakan. Nga madan anak mi kini Cecil. Isumat lagayam ang nagbaliw kan. Tadan sa bali iti biyag mo. Manluloko ka. Pakawanan nak. Ngam saan kun akabaalan ti kanayon mo apa nagselos. Naglaing ka nga agatap. Ngam agpay sumat ti atap ko. Dayta ubing ti pamanagnak. Impay-pay sukon. Gaputa na umaak iti nagmadi nga ugalim. Nukasta, sika anang isukatan ni Dennis kanyak taada dito'y hotel na. Imbes asyak kuma. Pasensya kan, miss. Diyak amo nga da karelasyon ni Dennis. Tinutupam, adi ka pa'y nagdamag? Imbestigaram ka diti may sa tao, no ay ayatam? Just ka? Kimatla ang tisan ang mabales. Inagaw mo ni Dennis kanyak. Apay nga insukat na ka, miss. Amirisam no apay. Awan ti basol ko, tadi kamot am-am mo. Piste kayo kidi. Dinadalyo ti biyag ko. Saan, miss? Saan ang nadadaal ti biyag mo? Napintas ka. Adupay tinapinpintas agasat adumteng aparakan ka. Naggapo ka mo dita hotel, Monica. Nene. Apay anak kami suot ka? Masurunak ka da Dennis kan Cecil. Hangam, padnumot kit di, timbaga na. Adupay tinapintas agasat adumteng kanyak. Day tatipod no, Monica. Adupay tinapintas agundaway aparakan ka. Nang runa, numakapan kay di abroad. At day jay dagiti dadakal mo, saan ka di? Wen, iso nga anya kumadagi jay at Dennis kan Cecil. Itahapay laeng, kablawan ka. Makabirok ka iti Amerikano, iti Amerika. Ipakita kadakwada. Sa anak apaabak kadakwada. At dapay mangayat kanyak, asaan lang ani Dennis. Pudno day ta, Monica. Bayamo ni Dennis. Adupay di ta tinasaysayaat ngam iso. Imbagpay si ka. Tamunak nga isakit, Jay. Angam ni Dennis. Diyak mo. Gayem kamat, Monica. No kasapulam titulong. Kaduan ka amang ipag na iti papeles mo. Tapno makapan ka, iji Amerika. Sinugsugak ni Monica amapan iji abroad. Kayat namat. Nasayat met, nusurutin nan dagiti dadakkel na iji Amerika. Imbagak at tulungak amang ipag na iti papeles na. Tapno daras malpas. Agyaman ako na iti tulong mo. Sapay la ko ma. Tamakapan adagusen iji Amerika. Saan kang agdanag? Sugsugak, tapno makapanawin. Ay, ungayam. Imbag man, tadi na impungot ni Cecil. Nasirib ni Cecil. Amo na timbagbagana kini Monica. Ay, bro. Talaga kadi ni Cecil ti ayatam? Wen bro, gaputa na singpet kan nagagat ni Cecil. Ama idilig kini Monica. Ken, napimpintas, idinasit gak. Saan ka di pa niya imay ni Cecil dito'y, nana? Si kakadidaytan, Rose. Apa yan nagkutungkan? Dayta ka di saklot mo ti anak mo. Siyak dayto'y, nana. Imayak ta makonsensya iti inaramid ta ka ni Cecil. Damot gayam konsensyam. Nalpasan day chay. Saanan amay babawi. Awan ka di ti pa nagbabawim iti inaramid ta, nana? Saan ka kadi amamati iti karma ako nada? Manipod pimanaw kayo. Awan matan ti may simublat iti pinanawan nyo a kwarto. Amang ano day tamo ti karmayo? Gapo iti inaramid tayo ka ni Cecil. Kasta nga ta. Kimapsot nga agpaiso ti boarding house ko. Ado a kwarto ti bakante. Saan ka din na nagsubsubli ni Monica ije hotel?
Saanan, Dennis? Diyak mapabasol ni Monica. Agayat kan ka dyan tao. Ngam saan kumit nga rod nga ay ayaten? Si kaita ti ay ayatek. Maikariak ka di iti dayta panagayat. Apay ko maasahan. Si kaita ti ay ayatek. Nasaya-saya at tigalad mo ngam ni Monica. Apay nga ron nga inayat mo, idi. Saan ko nga inaram ni Monica? Iso tinangaram kanyak. Impagarup ko anasingpet, angam saan matgayam. Apay nga ron nag-engage kayo, no saan mo mat nga ayatan? Kunak no agbalbaliw. Ngam ad-ad damat nga imalas ti galad na. Iti panaglabas ti panawan. Umay ka kadimanan agabang dito'y boarding house ko. Awan agawir iti anak ko, nana. Sigurado ajak makabayad iti upa. Tadyak mo't makatrabaho. Saan ka di anasawom alinaksid dagiti dadakkel na ni Cecil? Wan, nana. Ngamtap na mabawasan ti basol ko. Imbaga ka nagundawayan ni Cecil. Ngamjak imbaga, ada tayo tinangipamuspusan. Ay, isugayang maimay dito iti nana. Sapsapulan na ni Cecil, ngam nalpaskon a pinapanaw. Anyatan tinagbanbanagan ni Cecil. Ang mga nogrigrigat ta di na pa'y imay inala dagiti gamit na dito'y. Agpada kami nga tanga agrigrigat. Anya nga iti amok. Nana, no kunayo nga awampay si Mublat iti kwarto na. Mabalin kami kadi nga umyan di iti anak ko. Padasak ti agpasyar, barang makitak ni Cecil. Adda ka di pagbayad mo. Awan, nana. Pangaasim ta umanugot ka kuma. Tapno mapakawan ti basol ta. Padasak abiruken ni Cecil. Saan ka nagkamali anang ipamaniharkan ka iti hotel? Agyaman akmat. Tapinatgam tikid daw ko amang ibaba iti bayad dagiti parokyano. Tapno ado ti umay ag-check-in. Mayat nga agpaiso ti strategyem. Kunak no malugi ak, no ibabata ti presyo. Ang saan matgayam? Iti kangina dagiti gagatangan ita. Agsapul dagiti tattao iti nalaklaka. Tapno makatipid da. Uray gimastos tayo para iti advertisement. Masubot matlaan. Tamay pakaam mo kadagiti tattao ti business tayo. Mamati akon kan ka. Business-minded kagayam. Amom ti mangi remedyo, tapno dumuras ti iman manihar mo. Saan ko maaramid dagitoy, no dinak inikkan iti gundaway. Agsipod tadakkel ti panagtalagkokan ka. Sanak matana pa ay. Aduitan ti parokyano tayo. Awanan ti parikot mo, bro. Masapul nga agmulta ka iti nangina. Anya? Apay apagmultaan nak itinangina. Addan plain take it ni darling mo a Monica. Ha? Agabrod ka din? Nagsayaten? Oy, saan kon a darling day dyan? Tinulungak anang i-process iti papilis na inaramid ko para kan ka. Dakkel nga utang ko anay bag-anakan mo dayta, bro. Anya ti kayat mo nga ibayad ko? Uray anya ti kidawam, ited ko. Ah? Si kamot, bro. Mangrabraba ka klaeng. Kasta ti kapatag mo kanyak, kas gayem. Amom ka di? Nalpasan ti may sapay a branch tayo. Ha? Kaano amay lokat? O madanin. Kat sika ti dutukak amang imanihar iti dayjay. Siyak. Agbalinak maten a branch manager. Pangasim matan na, Cecil. Song bata mo ti idardarirag ko nga ayat. Jack ilibak. Adamat panagayat ko kan ka. Gapo ka ni Monica. Saan ka sinong batan? Song bata nak nga roden. Awan matan ni Monica. Saan ka narigat ngayatan, Dennis? Ada amin kan ka ti ar-ara paapan ti maisa a babae. Kayat ka di asawan dayta, asong batan nakon? Wan, Dennis.
Idi pa'y laang. Adan pa nagayat ko kan ka. Ngam ti amok kat sa anak amay karikan ka. Apay ko maasaan ka maikari. Napudnuakan ka. Saan ko akitaan ti anyaman ang napalabas mo? Thank you, my love. Gapo iti dayta nga imbagam. Ad-adda nga ayatan ka. Thank you, my love. Sakbay nga kalaysata. Ipagnata ti papeles para iti adopsyon ti anak mo. Saan ko nga ipaampun ti anak ko, Dennis? Kasapulan ti adoption paper. Tapno ti apelyedok ti aramaten ti ubing. Siyak ti agbalin nga ama ti ubing. Thank you, my love. Awan pa'y tinakitak anasingpat alalaki. No di siksi ka. Thank you, my love. Iti day tang imbagam. Ada ko mamay sakit dawakan ka, my love. Ibagam lang, my love. Si dada anak amang ipaay. Nulaket takabailag. Dennis, di mo kumapay ibabat ti cellphone mo. Tsaka mo kan ka. Sige. Adupay ti aramidag. Bye. Aguray ka! Saan mo pa yung idapan ti cellphone mo? Inidapnan. Aguray ka man. Tamapanak iti kondominium na. Alaak man titulbak ko ta orayak ijay. Madlaw ko. Kat dakkel tinagbaliwan ti loko. Umay kan. Agmerienda ka, Dennis. Adain lutok akan kanan. Lumukmagak sa. Kanayon na naimas ti ilutlutom. Umay kakit din. Nakitak ngamin nga do tikinan mo, idi nagluto ak. Iso nga inulit ko tinagluto. Wan gayam. Jay ibagbagak may papan iti parikot ko. Anya ti maisinghasing mong aramidag. Kaasi mat ti fiancé. Kaasi ka mat, no awanan pa nagayat mo kan kwa na. Anya nga ro ti aramidag? Masapul nga ibagam kan kwa na ti pudno. Iti damo, sigurado ang masaktan. Saan kayo anaragsak no awan pa nagayat iti nagbaetan niyo? Gaputa kas ta ti imbagam. Iturturod ko nga rod nga ibagakin kwa na ti kinapudno. Pagdamagan tayo ngay ita, iti may papan kini Cecil. Kasanungatan ti biyagda nga agina. Daita ita ti parikod. No awan ko mati nakaidanon ang masikog. Kan ada kaayan-ayat na. Saan ta ko maalinaksig nga anak? Ay, daytoy matipagdaksan na. Ta nagdursok ta, gapu iti pungtot ta. Iso anak buta nga gawid ditoy. Ta naunget ta ang naganak na. Dayta mo ti kamalita. Naungit ta unay. Ay, ita. Mabuta nga di anak ta nga gawid. Ay, sapay kumata na saya at ti kasasaad da nga gina. Ken sapay la kumata malagip na ti agawid. Imbilin kumatkid di ka ni Dorothea. Ano mapanalaan ni Cecil dagiti gargaret na. Kat pakibagaan na laangan nga agawid kumaditoy. Baring kumangaraw, tapno makita tamay ti apo ko ta. Oh, agsangsangit ni baby. Mabit lang tayo nakitain. Kayat na ti anak ko. Tanalampay ngamin kan ko na. Agyaman akunay kan ka, Diyos ko. Uray na idadanasak. Adalat tatao anasaya at kanyak. Nabasa ti diaper ni baby, Cecil. Umay ka dito Umayan! Dalugan anak sardang itirwar. Asino nga ta? Kartingam, Cecil. Umay ka dito Umayan! Ada nagsardang alugan itirwar. Sigurado ani Monica dayta. Imay manen. Ti fiancém? Amangan no anya ti aramidan na dito'y kondominium mo. Darasam, sukatam ti diaper ni baby, tasaklutak.
Kaya't ko ang makita na nga ubak ti ubing. Sigurado adamagan na no asino ti akin anak. Noan yan to ti ibaga kini Monica. Pasurutam latta. Saan ka ako mon kontra? Dakan ngam di ka pa imawag. Asino day nga ubing? Hoy! Ubing! Pati ubing. Katawaan na ti madi nga ugalim. Kasangsangpet mo paylaeng, agong unget kan. Asino ti saan ang mabwisit iti aramid mo? Simangpet ka? Ngam di ka pa'y umawag. Makumikumak ang mga uawir iti anak ko. Anya? Ulit man timbagam? Anak mo? Kunam? Pasensyakan. Ngamadan anak mi kini Cecil. Isumat lagayam ang nagpaliw kan. Tadan sa bali iti biyag mo. Manluloko ka. Pakawanan nak. Ngam saan kun akabaalan ti kanayon mo apa nagselos. Naglaing ka nga agatap. Ngam agpay sumat ti atap ko. Dayta ubing ti pamanagnak. Impay sukon. Gaputa na umaak iti nagmadi nga ugalim. No kasta, sika anang isukatan ni Dennis kanyak taadda dito'y hotel na. Imbes asyak kuma. Pasensya kan, miss. Diyak mo nga da ka relasyon ni Dennis. Tinutupam adi ka pa'y nagdamag? Imbestigaram ka di may sa tao, no ay ayatam? Just ka? Kimatlaang ti sana mabales. Inagaw mo ni Dennis kanyak. Apay nga insukat na ka, miss. Amirism no apay. Awan ti basol ko, tadi kamot am mo. Piste kayo kidi. Dinadalyo ti biyag ko. Saan, miss? Saan ang nadadaal ti biyag mo? Napintas ka. Adupay tinapinpintas agasat adumteng aparaken ka. Naggapo ka mo dita hotel, Monica. Ne. Apay anak kami suot ka? Masurunak ka da Dennis kan Cecil. Hangam, pudnumat kit di timbaga na. Adupay tinapintas agasat adumteng kanyak. Dayta ti pudno, Monica. Adupay tinapintas agundaway aparaken ka. Nang runa, numakapan kay di abroad. At dayjay dagiti dadakal mo, saan ka di? Wen, iso nga anya kumadagi jay at Dennis kan Cecil. Itapay laeng, kablawan ka. Makabirok ka iti Amerikano, iti Amerika. Ipakita ka dakwada. Sa anak apaabak ka dakwada. At dapay mangayat kanya, asaan lang ani Dennis. Pudno dayta, Monica. Bayamo ni Dennis. Adupay di ta tinasaysayaat ngam iso. Imbagpay si ka. Tamunak nga isakit, Jay. Angam ni Dennis. Diyak mo. Gayem ka mat, Monica. No kasapulam titulong. Kaduan ka amang ipag na iti papeles mo. Tapno makapan ka, iji Amerika. Sinugsugak ni Monica amapan iji abroad. Kayat namat. Nasayat met, nusurutin nan dagiti dadakkel na iji Amerika. Imbagak at tulungak amang ipag na iti papeles na. Tapno daras malpas. Agyaman ako na iti tulong mo. Sapay la ko ma. Tamakapan adagusen iji Amerika. Saan kang agdanag? Sugsugak, tapno makapanawin. Ay, gayam. Imbag man, tadi na impungot ni Cecil. Nasirib ni Cecil. Amo na timbagbagana kini Monica. Ay, bro. Talaga ka di ni Cecil ti ayayatam? Wen bro, gaputa na singpet kan nagagat ni Cecil. Ama idilig kini Monica. Ken, napimpintas, idinasit gak. Saan ka di pa niya imay ni Cecil dito'y, nana? Si kakadidaytan, Rose. Apa yan nagkutungkan? Dayta ka di saklot mo ti anak mo. Siyak da ito'y, nana.
Imayak ta makonsensya iti inaramid ta ka ni Cecil. Oh, hadamat gayam konsensyam. Nalpasan da ichay. Saanan amay babawi. Awan ka di ti pa nagbabawim iti inaramid ta, nana? Saan ka kadi amamati iti karma ako nada? Manipod pimanaw kayo. Awan matan ti may simublat iti pinanawan nyo a kwarto. Amang ano day tamot ti karmayo? Gapo iti inaramid tayo ka ni Cecil. Kasta nga ta. Oh, kimapsot nga agpaiso ti boarding house ko. Ado a kwarto ti bakante. Saan ka din na nagsubsubli ni Monica ije hotel? Saanan, Dennis? Diyak mapabasol ni Monica. Agayat kan ka dya tao. Ngam saan kumat nga rod nga ay ayaten? Si ka itate ay ayatek. Maikariak ka di iti dayta panagayat. Apay kumaasan. Si ka itate ay ayatek. Nasaya-saya at tigalad mo ngam ni Monica. Apay nga ron nga inayat mo, idi. Saan ko nga inaram ni Monica? Iso tinangaram kanyak. Impagarup ko anasingpet, ngam saan matgayam. Apay nga ron anag-engage kayo, no saan mo mat nga ay ayatan? Kunak no agbalbaliw. Ngam ad-ad damat nga imalas tigalad na. Iti panaglabas ti panawan. Umay ka kadimanan agabang dito'y boarding house ko. Awan agawir iti anak ko, nana. Sigurado ajak makabayad iti upa. Tadyak mo't makatrabaho. Saan ka di anasawom alinaksid dagiti dadakkel na ni Cecil? Wan, nana. Ngamtap na mabawasan ti basol ko. Imbaga ka nagundawayan ni Cecil. Ngamjak imbaga, ada tayo tinangi pamuspusan. Ay, isugayang maimay dito iti inana. Sapsapulan na ni Cecil, ngam nalpaskon a pinapanaw. Anyatan tinagbanbanagan ni Cecil. Ang mga nogrigrigat ta di na pa'y imay inala dagiti gamit na dito'y. Agpada kami nga tanga agrigrigat. Anya nga iti amok. Nana, no kunayo nga awampay si Mublat iti kwarto na. Mabalin kami kadi nga umyan di tayo iti anak ko. Padasak ti agpasyar, barang makitak ni Cecil. Adda ka di pagbayad mo. Awan, nana. Pangaasim ta umanugot ka kuma. Tapno mapakawan ti basol ta. Padasak abiroken ni Cecil. Saan ka nagkamali anang ipamaniharkan ka iti hotel? Agyaman akmat. Tapinatgam tikid daw ko amang ibaba iti bayad dagiti parokyano. Tapno ado ti umay ag-check-in. Mayat nga agpaiso ti strategy. Kunak no malugi ak, no ibabata ti presyo. Ang saan matgayam? Iti kangina dagiti gagatangan ita. Agsapul dagiti tattao iti nalaklaka. Tapno makatipid da. Uray gimastos tayo para iti advertisement. Masubot matlaan. Tamay pakaam mo kadagiti tattao ti business tayo. Mamati akon kan ka. Business-minded kagayam. Ammom ti mangi remedyo, tapno dumuras ti iman manihar mo. Saan ko maaramid dagitoy, no dinak inikkan iti gundaway. Agsipod tadakkel ti panagtalikokan ka. Sanak matanapaay. Adu itan ti parokyano tayo. Awanan ti parikot mo, bro. Masapul nga agmulta ka iti nangina. Anya? Apay apagmultaan nak itinangina. Addan plain take it ni darling mo a Monica. Ha? Agabrod ka din? Nagsayaten? Oy, saan kon a darling day dyan? Tinulungak anang i-process iti papilis na inaramid ko para kan ka. Dakkel nga utang ko anay bag-anakan mo dayta, bro. Anya ti kayat mo nga ibayad ko? Uray anya ti kiddawam, ited ko. Ah? Si kamot, bro. Mangrabraba kaklaeng. Kasta ti kapatag mo kanyak, kas gayem. Amom ka di? Nalpasan ti may sapay a branch tayo. Ha? Kaano amay lokat? O madanin. Kat sika ti dutukak amang imanihar iti dayjay.
Siyak. Agbalinak maten a branch manager. Pangasim matan na, Cecil. Song bata mo ti idardarirag ko nga ayat. Jack ilibak. Adamat panagayat ko kan ka. Gapo ka ni Monica. Saan ka sinong batan? Song bata nak nga roden. Awan matan ni Monica. Saan ka narigat nga yatan, Dennis? Ada amin kan ka ti ar-ara paapan ti maysa a babae. Kayat ka di asawan dayta, asong batan nakon? Wan, Dennis. Idi pa'y lang. Adan panagayat ko kan ka. Ngam ti amok kat sa anak amay karikan ka. Apay ko maasaan ka amay kari. Napudnuakan ka. Saan ko akitaan ti anyaman ang napalabas mo? Thank you, my love. Gapo iti dayta nga imbagam. Ad-adda nga ayatan ka. Thank you, my love. Sakbay nga kalaysata. Ipagnata ti papeles para iti adopsyon ti anak mo. Saan ko nga ipaampun ti anak ko, Dennis? Kasapulan ti adoption paper. Tapno ti apelyedok ti aramatan ti ubing. Siyak ti agbalin nga ama ti ubing. Thank you, my love. Awan pa'y tinakitak anasingpat alalaki. No di siksi ka. Thank you, my love. Iti daytang imbagam. Ada ko mamay sakit dawakan ka, my love. Ibagam laang, my love. Si dada anak amang ipaay. Nulaket takabailag. Thank you, my love. Iti daytang imbagam. Ada ko mamay sakit dawakan ka, my love. Ibagam laang, my love. Si dada anak amang ipaay. Nulaket takabailag. Kayat ko kumamapantanto agpasyari di balay mi. Ariglado, my love. Kaano ti kayat mong ipapanta? Kaano ka di nga dawayam? Urayan niya nga oras akayat mo, my love. Thank you, my love. Sanak nga agbabawi ang nagayat kan ka. Sikat ti intad ti apo asong bat dagiti kararag ko. Bro, da kayo matgaya man ka ni Cecil. Wen bro, iti mabiit, tulagan min ti kalaysami. Itapay laeng, kablaawan kan. Agyaman bro, nasarakak matlangan ti babae akap-kap nakak. Imbaglakit din, taintantan ko tinatulagan a panagkalaysami idi kuma kini Monica. Dap-dap paam ko mati babawim, no iso tinaikalaysam. Imbag ta simang bay ni Cecil iti biyag ko. Kat imbag, tapi manaw adagos ni Monica dito'y pagilian tayo. At ako maparikot mo, no agrere. Sapay la ko ma. Tamakasarak iti Amerika iti kasukat ko iti puso na. Praktikal ti panagpampanunot ni Monica. Masigurado ka makasarak dayjay adagos. Sigurado dayta. Nang runa no iso ti agaram, akas iti inarabin ng kanyak. Bakit, mapangkamanin ijay syudad. Inkagdamag kinidurot siya, no napan ijay ni Cecil. Ala, mapanak intod bigat. Barang na isarong ijay ti anak ta, kan ti apo ko ta. Wala, ang mga no napan na inala dagiti alikaman nga imbati na ijay. Nalabos mo't dayjay a Dorothea. Ipaibati na ti alikaman, ti papanawon na a border na. Talaga akasta, dagiti daduma ang negosyantay. Di da kaya ti malugay. Ay, italaang ama ka Ameris talakay. Ngam, sapay ko mataagawid dito'y ni Cecil. Saan ka di pa'y ngayon may ti anak ko dito'y kan ti anak na, Dorothea? Si kamat gayam kaka. Di na pa'y matimay inala dagiti gamit na. Awan ka di damag mo kankwana. Awan mo at. Apay ngamin alinaksidyo ti anak yo. Itatawanan sayo birukan.
Dakdakkel ti basol tinangiruruman kan kuana. Dakkel ti basol tinangiruruman kunam? Katuhan, no saan napasama kan kuana ti kasjay? Adayo alinaksigme. Kasta ka di. Awan mo't siguro tidakas napasama kan kuana. Nakadandanunam apaset ti syudad. Tilanap na panak, nana. Nagpaspasara ka, ngam awan mo't tinakitak. Tila nagdamdamaga, ngam awan mo't makaibaga no nakita da ni Cecil. Kas kalagbirbiro kiti dagom iti karuutan. Kasano ang mabiro kam ti tao adi mo matam mo no sa dino tinapanan na. Agbabawi ak anang iruruman kan kuana. Ay, imay gayam ti inana itayawan ka. Agdamdamag no naisarong ditoy. Kasta ka din, nana. Kaslamat nga minaglamlamang. Diyak mat makita pulos. Saan kayo la siguro nga agrana? Iso ako nam, asaan mo ang makita? Kaano kami nga tangagkita ka ni Cecil? Apay paylaang atarigagayam ti panagkita yo. Ideag karo ba kayo iti silid? Di mo paganano. Impamuspos ang pay... Pagbabawyak dagi dyan na pasamak, nana. Duwataan ang iruruman kan kuana. Ti babae nga agbalasi iti kalsada. At dapay uba na nga ubing. Imbag ta saan anapartas ti panagpataray ko iti kotsek. Kasla ni Rose dayjay. Isardan ko iti igid ti kotsek. Kasaritak man. Rose! Sika ka di dayta? Ha? Cecil? Sika ka di? Apay amagmag na ka dito'y kalsada. Kan apay nga ubam ti ubing. Nagkutong kan. Kanayon kami nga agsakit nga agina. Imayak dito'y syudad, tasapsapulan ka. Taapay asapsapulan nak. Anyaga po. Amom ka di asapsapulan da ka dagiti dadakkel mo. Ha? Agpaiso ka di? Umanag kayo iti kotsek. Ado ti pagsaritaan ta ijay dagus ko. Dito'y ti dagus mo, Cecil? Wen, kondominium ti kaayan-ayat ko. Imbag man. Anya ka di ti trabaho? Ta, dekotse ka pa yan. Manager iti hotel ni Dennis a kaayan-ayat ko. Anya? Ay, bak nang gayam ti kaayan-ayat mo. Ayan ti anak mo. Ada siguro iti silad ti yaya na. No daddo makitalaan ti yaya na iti silad na. Diyak laing pagarup. Abak nang kamot gayaman. Baro ka di pa ti kaayan-ayat mo ako nam? Baro pa eh. Plano min ngagkalay sa iti mabiit. Ngam agawid kami pa ija lugar tayo. Adulakit di ti mas daaw no agawid ka nakakotse. Nabayag mata na jak nagaw-awid. Gaputa kabutan ko dagiti dadakkel ko. At dapat gayang bisita, my love. Iso ni Rose, love. Kalugarak. Imay dito'y syudad tabirbirukan na kano. Anya? Mapukpukaw ka kadi. Iso asap-sapulan na kaakunam. Narabak mat gayam ti kayan-ayat mo, Cecil. Manong, kunamlatan kanya kaading ko. Apay asap-sapulam ni Cecil. Kayat ko atulungan dagiti dadakkel na amang sapsapul kan kuana, Manong. Mang sapsapul? Di mat kagurada ni Cecil? Iti kaunday ti panawan, naripatan dan ti gurada ka ni Cecil, Manong. Kasta ka di? Love, mapantayon iti lugar yo. Ita ka din, love. Nabayagan na sana ka nagaw-awid. Gumatangak pa'y kumaiti isang pet ko. Okay, awagak lang ti gayem ko. I-online mo dagiti kayat mo nga umay da itulod dito kondo. Sige, panawan kayo pa ya. At dapay awagak. Nagswerte kan? Nagsingpot kan? Nagtaerte agbalit ng asawam? Panagkunak kat kinaasyanak ni Apo Diyos. Kasano ti panagkitayo ka ni Dennis? Idi pinagtalaw nak ni Nana Dorocha.
Agtudo idin. Naglinong kami iti anak ko iti sirok ti kayo. Sirok ti kayo? Kat, anya ti si Maro na napasamak? Limabas ti lugan ni Dennis. Nakita nak ngagsangsangit. Pinaunag nak iti kotse na. Intulod nak dito'y kondo sa Pimanaw. Nagtalag adagos kan ka? Tapimanaw adagos? Wan nga rod. Mamatiak iti kunada at itaw amay lidlid de. Diyos ti mang tagibi. Kasta tinapasamak kanya, Rose. Ay na, berberokan na kaninanang mo. Ngam adda kamat gayam iti daytoy akondo. Hello, sino daytoy? Hello, Dennis. Ni Monica dahitoy. Kumusta kan? Nasayat lata. Kayat kung ay pakaam mo, nga engaged sa kon. Uy, kablawan ka, Monica. Sapay ko ma, tanaragsak ka dita Amerika. Kasta kumamot kan ka, Dennis. Agyaman ak mawag ka. Pakawanan na ko ma, no nasaktak ti Riknam. Naka-Amerisak, Dennis. Sana rumbang tinararamid kumatkan ka. Agyaman ak tawan ti sakit tinakam mo kanyak. Good luck kan ka, Dennis. Kastamat kan ka, Monica. Anya ka di dagita kinarton nga imay da in-deliver dito condominium? Groceries dagita. In order ni Dennis. Iawid ko kano ija lugar tayo. Imbag man. Nagsingpa ta talaga? Ay, kaano ak nga tamo ta makasarak iti kasta? Saan kumat nga inarapaap? Ngam, impaay ni Apo Diyos kanyak daytoy anapintas agasat. Naggasat ka talaga. Uray disgrasyada ka, ngam nakasarak ka iti nasingpat nga agbalin nga amana. Amo ngamin ni Apo, asaan ko anagayatan tinapasamak kanyak. Ha? No dinak pinagtalaw ni Nana Dorocha. Mabalin adinak nakita ni Dennis iti sirok ti kayo. Kasla na igagara dagiti pasamak? Ha? Ay, wala niya. Ada pagsaya atan, ti panang papanaw na kanyak. No di nakapinapanaw, di nakamot ko man nakita ni Manong Dennis. Apay akas to'y ti marignak. Kasla da saan ko ang maawatan. Anya ti kunam, asaan mo ang maawatan na Riknam? Imposible mo't dayta. Malagip ko ngamin ni Cecil. Ay, kaano nga ta makita tayo ni Cecil? Kaano nga ta makalagip nga gawid? Iso siguro akas to'y ti marignak. Iliw ko siguro kan ko, ana. Kanayon mo nga minapampanunutin, iso akas ta ti Riknam. Pati pan naturog ka, kasla iso ti agparang kadagiti parparmatak. Intun kuan, nabagtit ka ni ti kastangar aramidam. Dandani tayo iti lugar tayo. Magagaranak paikit din. Kumusta nga tamat ti pamilyak? Kasi ti sigod, ngam saan akas idi akagurada ka. Binirok da ka pa'y nga rod. Iso anapanak mat iti syudad, tapno birukan ka mat. Matungpal ko matlangan tin karik kadatatang kananang at umulong ak amang paadal kadagiti kakabsat ko. Impagpaykan ka, tanagbaligi ka iti biyag, ngam siyak. Dumawatakman kan ka iti pamakawan, Cecil. Pamakawan? Anya ka diti basol mo kanya? Saan na ka nagbalin anasayaat kan ka iti kalabas? Nalipata kong ti amin anapasamak iti kalabas. Inikanak ni Apo iti nasaya at agasat. Iso jak agimula iti anyaman asakit tinakam. Mamati ak at tinarabay na ka ti Diyos. Tanadalos ti panagpuspusong. Nay, damot sumungad alugan. Sino nga tati akin lugan iti dayta? Ang mga no kandidato nga umay mangipakaam mo nga ibutos tayo. Kanayon mait nga ado ti kandidato nga umay ditoy.
No dandan ni ti butos, ado ti umay. Ngam inton malpas ti butos. Awanan ti umay. Tila sasawumay. Ang mga nuad na makangagkan ka. Daks ayat imbagak. Imbagak lang matipudnaw. Ay, naisam da amin. Ngam inton malpas ti butos sanayin. Sa bagay, angam saan nga amin. Adalat tamot na sayaat. Nay, aday tantilugan. Sumardeng sama dito'y bataw. Tata, Nana, ada sa nga iliyo. Umasidag kayo dito eh. Sa nga ini ko nambasang. Sino ti sa nga ilim eh? Tatang! Nanang! Kailiw kayo una! Cecil! Si kadayta? Si kakading agpaisaw, anak. Wantang, nang, siyak da ito eh. Arakupan kayo manadwa. Isumat ni Dennis. Kayan ayat ko. Kan uban na ti anak ko. Agmano kada kayo, Tang, Nang. Ay, kaasyan na kakuman ni Apo Diyos, Barok. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Intayon di tabalay, Tang. Nang, apaya dito'y tayo kalsada. Ay, huwan nga agpaiso. Umay kayo, dumanon tayo di tabalay. Pasensya am ti balay may Barok. Saan kami ngamin anabak nang? Sana day ta tinapatig kanyak, Nanang. Imay kami. Takayat ko nga ibaga kada kayo. Nga ay ayatak unay ti anak yo. Kat kidawan mi ti pamalubos yo nga agkalaysa kamin. Sika, Cecil. Kayat mo ka di ti paikalay sa kinkwana? Wentang, ngam tong palag tinagtulagan tayo at ulungak dagiti kakabsat ko ama kaadal. Maaramid mo ka de, kat addanton asawam, anak. Naibaga ni Cecil kanyak ti may papan iti dayta, Nanang. Awan parikot kanyak. Thank you, my love. Itikin naman nakaawat mo. Thank you, Met, my love. Tasimang bay ka itibiyag ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo italawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.